Fresh. Soler. Si lalaking love. Good. Tabas, tabas. Walang RL yan, walang RL. Guys, excuse me guys. Walang RL yan, Tito Mikey. Guy, lumubog yung pa. Kapos siya agad. Hindi. Ay, lumubog na yung pa. Muna po. Hindi medyo maluwag na eh. Baba mo ka. Ayan. Bobo ni Andrew. Lapit-lapit, di na shoot. Pag nanalo kayo dyan, sa akin kita yung akin dyan. Pag nanalo kayo dyan. Susunod, galing QC. Good yan! Good yan, we good! Porto! Init kayo, no? Alam ko, lamig. Init. Ako lang.
Okay. Walo, anim. Sam! Trece! Good, 2 minutes pa. One, two. Sabay dyan.
Nice game.